Ya Xizir, ya Zîyara Qendîlî, ma Qarmez derme, Qarmez Dêrsim ra 20 kîlometre dûrî yo, verênde na dewe de 60 xane bîyo. Sarê na dewe mal gayî keno, reşberên keno, payîze, gilgil, îşte, ca zaf rind o. Dûr ra ke qayt kerd, hên koy asêne ama îtka arazîyo, xeylêk arazîyo asto. Von, miletê ma o, qomê ma o, ma ameyme Qarmez Bava ke bancime, Qarmez ra pêrune selam hurmet rusneme, nika dew anceme. Ma xêr. Xêr bi selamet. Malê to bereketli be. Sağ olasın, xêr amê. Namê to çik o? Xeyrî yo. Kamca ra, çi kena? Qarmez ra. Qarmez ra. Ya. Qarmez çand xaneyî verende? Na ninge 17 çî. Verende çand xaneyî? Verende bî, 30 40 bî hemen hemen. Ya. Ya. Verende bağlıyê kamcî dewe bî? To se va? Van verende bağlıyê kamcî dewe bî hiç Qarmez? Kopuzlar vanê na Xosur o, merkezê ma. Ya. Pulê Çayîre, Xuzo, Hênîyê Sipê, îta Qerko, zu dewa yanî. Înî merkez, merkezê bağlıyî. Merkezê bağlıyî. He. Mal evê to vezeno? Van gawo kena oye, mal kena oye, emegê sima vezeno? Valla emegê çi veyî kerî nika ma gawo ke dayê xo rê tucar benî wenê. Yem peresî bile nêvejîno. Ya. Aya verde mi ra her roz bêso bêso, dame tucarî xo rê benî nemeyî wenê. Awê bîn qasab wenê. Köylü to nêmano ke. Ya. Dewe cite kenê? Yanî kes nêkenê. Xora zu ez mi canê böyle roz ser ser de hêgawun xo ramon. A, jü hemser de ciranê ma de hêgay ramite. Zöne kes nêramon. Ber, nêvejîne ber ra. Perê motor ra, perê patose ra. To nêvejîno. Bostan ramene, tabi. Miletê ma tene bîyo tembel. Tembelî esta. Ya her ca, Varto, Xinis, her ca ino yanî. A, serra şîyo Adana, ponc serr mendo. Düşmüş bîn, vatên, yolo nika ma na dewe de ke nîya na şekil bugurîme, beme köşelik. Dewe de some gevede ke, ne ama nika lewe de uğraşmış benî, bostan mostan nan ro. Tayê gurîne ya. Ya, gurîne, gurîne axirî. Ama zobîna îdare, işte, pat küt sönü, hani yani doğrusu temiz bir gelir çin o. Ne tarafı yok. Peki. Wes û war be. Sağ olasın. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Namê to xêr? Îmam o. Bira Îmam, se kena, geçimê to kena, ma ra qesey bike. Valla geçimê ma, xo rê mal gawo de uğraşmış. Bizim geçimê ma çik bibo. Some verê malî, some gawo. Öyle. Bizêk verd tever nika? Nê, bizêk ma ona nêverdî tever. Nê. Peki mal emegê sima vezeno? Yok, emegê ma nêvezeno yanî. Yok. Kasap de goşt pahalı yo. Kasap pahalı yo ama naca tucar yeno, ucuz yeno, ben danî değil. Baş. Sima qatix se kenê, rosenê ya kenê to, kenê peynir, se kenê ma ra ya? Ma keme toraq pe ew keme. Keme toraq. Toraq mîlyonê ra rosenê. Zaf ucuz rosenê. He. Toraq ucuz o. Mîlyonê ra. Ko kana îtka namê koç? Qendîl Baba o. Qendîl Baba yok. Evet, Qendîl Baba o. Ziyareti est ya ki? Jara ya, sero hot serî. Kam? Darî, darî nanî na hetine. Aha, daha senî. Ya, yek kartî. Ziyara uska? Uca ziyara. Uska ziyara. Efendim? Sonê ziyara to aç. Some her serre, ha, some uca ma. Ya ben uca qurban sala birne. Dağıtmış kemiyim. Evet. Cîranê xo, cevende cîranê xo dame, ben uca sala birne. Amî de tu dewe de dağıtmış kemi. Cite kena îtka? Ya, cite kemi. Çi ramena? Genim rameme, cew rameme, o kadar. Bostan nêbeno îtka? Beno aslında. Bostan cî rameme. Xo gore rameme. Yanî o îta kemî ya, o çin a. Nê, o çin a. Çand doman est, doman çi kar kenê? Hîrê çor tenî doman min ê. Di lacek, di çênekî. Evet. Usar ra ma her ca bîyo ki o. Evet. Delal Çawuşê Usar vanê delal. Delal Çawuşê Usar rê vanê ama. Delal Çawuşê Usar rê ne? Evet. Bir zaf o. Daro azgelî ki esto, daro mazinî ki esto înan. Azgelî zof çin o îta de de. Bozunu pêro. Evet. O Qendîl de, Qendîl de esto. Uza esto, karışık. Kam ziyaret est ka? Îta Qendîl esta, jü çî Nîsange esta, îta mezarlix nanî na dot. Evet, mezar. Lî mezar binê Qertê, Nîsange o. Evet. Peki, pî kalkê sima kotî ra amê îtka? Ma dewa Kureso ra amê. Sima Kuresan ê? Evet. Dewa Kureso ra Nazmî ra amê? Evet. Efendim? Van, dewa Pîl, dewa Kureso ra amê sima? Dewa Pîl ra amê. Çand çê est îtka? Kureso çor çê îta. Yona kamcî aşîre est? Bextiyaro estê. Di çê cî ewko estê, Usuf estê, başka yok. Nê. Pî kalkan sima pîlên kerdêne, muştên kerdêne? Pî kalkonê ma kerdêne. Ma pîyê mi zof nêşî, ca verda yanî. Kerdin ama. Kalkonê ma kerdin, kalkê xo nîrî yanî. De. Çê kam vatên çê sima ra? Ma çê Sey Bertal dewe ra yîme. Wes war bî. Sağ olasın, teşekkür ederim. Sema çitur amene şîyêne, van? Sema çitur şîyêne? Cênî camêrd pîya sema kudene sema? Sama. Sama şîyêne tabii ama herkes değil. Bilen giderdi ancak öyle. Apo, esas dewa sima kamcî ya? He? Dewa sima kamcî bî verende? Tumayge. Tumayge yok. Verê coy Çixêka. Ya. Ma Çixêka ra ameyme Tumayge. Tumayge ra cî ameyme ve amser na zimiston ci xo rê şîyo Tuncelîye. Çê sima ra çê kam vanê? Çê ma ra çê Kalî Alîyê Mursayî vanê. Sima Bextîyaran ê, aşîra Bextîyaran a? Ya. Vano pîlê aşîra sima kam bî? Pîlê aşîra ma, pîlê aşîra ma werdî, 38 de kistî. Ha, pîlê aşîra ma Wusif Axa bî. Pîlê aşîra ma Silêman Axa bî. Pîlê aşîra ma Saan Axa bî. Anî bî. Ay ci 38 de hot tenê zu çirpî de merenay ra. Ma ra ci birayê zumînî bî. Ay ke şî kistî, ma ra birayê dîne bî. Apo, van pîrê sima kam bî? Pîr, pîr, murşidê sima kam bî? Pîrê ma. Pîrê ma Hewkun, Alîyon. Kuresan nîyo ki? Ya, Alîyon. Kuresan. Ya. Verende qurban kerdêne, rozê Xizir de se kerdêne sima? Ha? Rozê Xizir de se kerdêne? Rozê Xizir de ma hîrê roze roze guretêne. Ondan sonra qurbanê xo ma ardêne o lewê bono de jiyare esta. Ma ardêne uca qurbanî sare birnêne, 12 qurbanî, 13 qurbanî. Sere bî ke 20 qurban amêne o vile. Dewe ra milet top bîne amêne, o qurban ma kerdêne vila. Hanî pêro zonenê qa. Ya. Milet feqîr fuqarî berdêne werdêne. Dew pir bî o zaman. Ya, feqîr fuqarî berdêne werdêne. Ya. Bavo cem girêdêne, keramete vetêne, keramete. Ha? Bavo dewrêsu keramete vetêne von cem de. Ya, keramete vetêne, ya. Çi de îtka ora? Kam sürgün kerd, kam kişt dewna? Na hetê na dewan Xozat ra. Ma. Ya, tawa de. Pêro şî. Pêro şî hatîna. Ez to rê kamcî ke vajîne ke. Kamcî ke yeno aqilê to ma ra vaze. Na Qarmez de bî, ondan sonra Keyko de bî, çê Usenê Bolikî yîne vatêne, xanedanê bî mêriko. Ne bileyim işte, hepsini kaybettik. Kiştî pore, sürgün kerdî. He? Vanê qir kerdî, sürgün kerdî. Ne, o dewe de bî. Surgin ci şî. Zaman de şî, surgin ci şî. Ay ke qir kerdî, zof qir kerdî. Ondan sonra ama ma domonîme, nêzoneme. O pey coy herey ma şîyêne. Ma nîyadêne ke yexine gemigo estê, pers kerdêne ma yê verêno ra. Ya bunlar neyin gemigidir? 38 de vatêne hardê milet qir kerdê. Na kelîma oraya şîyêne pê. Ma çi zoneme? Wes war be vam. Baba, ez axireta xêrê to destû ver nîkero. Sağ olun. Hala, var olun. Sağ olun. Maya ma zek ez çi qesey rê, Xizir bo, de ma ko de vîme, ma xeylê tenge ci onte, her kesî heqaret ma rê kerd, ma vêsa ci mendîme, ma têsa ci mendîme, ma do pê meske sana, yayîxê çinê vî, o ama ji nika hata nika zerre de çin a, toa ma zerre de çin o, bonê ma çin ê. Ha, ma çi qesey kerî? Hor bonû ser derîme, ma ra va, ma ra va nivêjî some, ma de ma jî kokim me, de hukmat toa ma rê se keno, toa yardim keno, vanê kokimî, vanê nîyarê. Ha, ma se vajî? Van sima çê pîyê to ra çê kam vatêne? Çê pîyê mi ra? Çê pîyê mi ra çê Rayverê Elî vatêne, çê Ba Mustafayî vatêne, yanî kalikê mi ra. Çê ma ra hên vatêne. Pî û kalikanê sima venga Heq dêne, talivo bî? Wî, ne pî û kalikunê ma çitur venga Heq nîdêne, apunê ma cem girê dêne. Meymanî amêne, qirvayîn kî biş sare birnêne, kerdêne sojî, tolivî amêne bîne top werdêne. Ê kalikê mi hên ke, yanî ew ke bîyo dizde, bîyo na dîna ra çî tirto, î çê kalikê mi ra nîtirto. Vato vinde son hora gora dey ra ci çî tiron ke to mi nêvî ez qulî maf kon. Ê şîyo bize tirta berda ta ca şîyo asma ma guretene. Fetelîyo, fetelîyo, onca amo pê gora dîn de vineto. Bîyo sodir kalikê mi uste ra ke bize dest ra uza ro. Ne vato birayê mi ça bize ra nîverdana, ma vato. Destê mi pa girî ez ra nîverdan. Yê ke amo tuyî ci kerdo, deşt bîye ya bize verda ra. Ê sire de ewk vî, nika çî Almanan bî ya, her çî bî, her çî vurîya. Ay virên hên vî. Ona cem de sema şîyêne, cênî camêr sema şîyêne? Ya, zama apê mi guretêne sema şîyêne. Ya, ya, çêney cî, cêncî, sema guretêne, ardêne bize sare birnêne, kerdêne sojî, tolivî amêne werdêne, cem cî guretêne, apê mi çî beyît vatêne, tomir cinitêne, ustêne ra şî. Sima Bomasûn ê? Ya. Pekî von, zana ma kirdaşkî veng. Ne, ma î so bîvî kirdaşçî nîvî, nika kirdaşçî ma nayno ra musayîme. Na ça xeyr ez çê pîyê mi rewa mi kirdaşçî nîzonê. Zana ma ra veng. So bî, ya, so bî. Roz ke vejîya venga. Ma roz ke vejîya ustêne ra silawata ho ardêne we, dest nêne ewkê ho ser. Her ewk de çi veng dêne Heq, çitur veng nîdêne. Ê honde pîr vî, rayver vî, honde wertê tolvi ra fetelîne, çitur veng Heq nîdêne. Her kesî kî veng Heq dêne ama. Her kes veng dano. Vejîyêne. Her kes veng dano, kam nîdano? Aney bî, aney Keskin bî, verende aney bî. Ana? Ana, ana. Ya aney bî ma, î ke pîr ke bî ana çi esta ma. Ma namê to zana? Ê pîro? Ana, ana. Ê ana o. Ma çi zon, î ke mi ra dîr bî, çi zonon. Namê moa mi Sisa Xanime vî, ana vî, Niyajnî Keze vî, ana vî. De ana Xirançî apê ma, ma ra dûr vî, namê cinî nîzoneme. Ê apî Wişê bî, Elî bî, Mikaîl bî, Cevlayîr bî, î apî vî, yê cinî nîzoneme. Ha? Ya. Ana qaytê lay girêdêne, qaytê sol ardim kerdêne? Lay girê nîdêne. O yok, o lay girê nîdêne, ez çay vaj. Lay girê nîdêne, kalikê mi vî dêka mi ra ke kule amêne destê jû ro, ca de jû amêne, amêne puf kerdêne şîyêne. Heya. Ya destê mi xindîye. Von pekî zona doman ke bî dua kerdêne, doman ke gix kerdêne dua kerdêne. Ê ma doman ke veyve de mila birnêne. Ma bîyêne ma werê pêsare kerdêne vila, ma qirvacî kerdêne, a ma çileyî fiştêne ra ci wuf. Ma se bikem? Poseme zerre tewra çilê fiştêne. Ya her poseme hona şîme ra ci. Ma kam yew ku vîra kerdo, ma aq nîkero qesey vana, ma ek vireno ho vîra nî, cêncû belka. Ana moroko. Ma hor destê mi de vindî. Nezerî var. Ma hazên kokim a, çikî nezerî bî, qaz ki cêncî de, cêncî de nezerî nîvîne. Ez nika kokim hona nezerî vîne. Kene na morekî kewî, kene domanî kî vera çêne. Ma kên vera, ma de ma jî domanî vîne, morî kerd bojî ro, ma se kî. Wes war be. Ma xêr dî. Xêr bi selamet Alî abi. Namê to xêr? Muzaffer. Kotî ra, kamî dewe ra? Ma het na Dest ra yeme, Geyiksuyu. Dewe Dest ra yeme. Kamî dewe? Dewe Dest ra yeme, Şix Mero vanê. Yanî kalkê ma yî Pas ra amê. Tabî, na het Nazmîye ra, dewa Kuresu ra. Kuresu şî hetê Pas, uza ra kî amê na hetûne? Ya, tabî ki, ame bî îşte. Çê sima ra çê kamî vatêne? Ma ra çê Dewrês Derg vanê. Ya, çê Dewrês Derg. Pî û kalikê sima taluvo bîyê, şîyê cem cemat girêdo? Tabî, kalkê ma zêde pêro amê hetê na Erzingan ser şîyê. Amê bî îşte. Dewe de zaf estê. Nê de Hezirge de estê, Oxo de estê, Merxo de estê. Yanî pêro apê ma yê pîl amê bî. Ma hetê Gomî Gar de estê, hetê dewa Tasnage de mezelê ma. Ma rê çê Dewrês Derg vanê ama ez tornê Heyder Efendî yo. He, Heyder Efendî, yanî o kalikê min o kişte. Qaytê kitav bîyosa, çik vato tede vejî. Qaytê layî kerde, qaytê kitabî kerde, cem cemat girêdê. Tabî, cem cemat girêdê, ra olaxa ma. Pêro vejîyo ne ke? Pêro vejîyo ke sa vatosa, a suruk ke yanî nara ser ra ver ke sa vatosa, kalkê mi, Heyder Efendî sa vatosa, tek tek vejîyo. Vanê Baba Seyîd Riza amo lê Baba Heyder, heya, ci rê la girêdo, qaytê kitab kerdo, se kerdo. Îşte ma başka ci rê ke sene. Tabî, ez kî, ez zon dinya de çinê bîyo. Tay pîlê mi ma rê qesey kerd îşte. Mi rê vatêne, Seyîd Riza şîyo lê kalikê mi, kalikê mi rê hes kerdêne, Heyder Efendî rê hes kerdêne tabî. Kalikê mi alim însan o. Zonaox o. Vato Heyder Efendî, ala mi rê qaytê kitabî no hala ma se beno. Tabî kalikê mi qaytê sipî vato, Seyîd Riza rê vato, yê to vato, qersun to rê kar nêkena. Yê to law, to rê law şino. Yanî tu fînê darê, fînê darê. Tabî, ya ay vata yanî. Ay ci rê vata yanî. Ci ra tabî o şino, yê zonenê. Yanî ma na çay nayê vame. Mordemê ke îtîqatê xo bî, rawa xo ramite, her çî ci rê beyan beno. Însan vîneno. Ma ke nêbî ke se bo. Baba, nika çîyê pers kerî, verende pî û kalikanê sima cem cemat venga Heq tenê, zanê ma nênam ke venga. Tabî, zonê ma, mesela, yeno mi vîr. Ez doman bîyo, apê mi Îsmaîl estbî. Yedik nefes estbî. Yanî mesela tüyê fek kerdêne, didan bîn wes. Didanê xo ber, didanê, ha, de, îtîqat bîya. Îşte, sodir ke wustêne ra, hona ke tîje est, ma rew wustêne ra. Îşte, asuro malê ma estbî, duwara ma estbî, ma şîyêne ko, mal terk kerdêne, berdêne. Îşte, veyndêne Heq, zonê ma. Îşte, se veyndêne? Îşte, vatêne ya Heq, ya Mihemed, ya Alî, ya Homete, ya Xizir, ya Duzgin Baba, jiyaro, diyaro, hîris û hîro, ereno, ewleo, pîro, pîrano. Ma bextê sima derime. Acîyê ma medere, kederê ma mede. Hometê sima rê kosekî jû ma ra bo. Ninga ma herd nêbo. Ya, dîyay kerdêne zonê ma. Perozî kî onca dîyay kerdêne. Mi dîne ez doman, xo ra bonê ma kaleke de bî. Sonde ke hona ke bimbarek nêşî çê xo. Onca apê mi Îsmaîl onca veyndêne Heq ebe na zonê ma. Seke sata bîn amca vake ya. Qafika xo ardêne herd. Secde vame ya. Berbenê. Çimo ra, yanî îştî ra amenê çimo ra. Zerre ra, yanî zerre ra dîyay kerdêne. Dîyay ma hênî, rawa ma hênî, rawa ma, ma veyndame 12 îmamon, destê Kerbelay, veyndame çewreso, veyndame hîro, ponco, hawto. Rawa ma na wa. Çîyê pers ke baba, von na dewlete vana cemevî yasal, alê vana ke cemevî statü bide ma nîya bê, bavayî, pîrî, dewresî, dewlete ra maaş bicîrê mecîrê. Vana çi? Ya nika sima rê xebere vaje, hata nika dewlete çi da ma yanî? Pî û kalikanê sima kes ra. Ya, ya ma siralox, ya ma xo rê loqm, loqmê hêqo sona. Ra Heq, ya ra Heq ra. Sona. Ra nêramene. Ma pere karê ma. Maaş ra nêramene. Nê, nê, nê. Ez qarşî to ra açık vajî yanî, tu mi ra pers kena. Ro ma siralox o. Loqmê hêqî yo. Ma some xizmeta xo keme. Kam ke loqme dame ma, qisey nêkeme, keme cêvê xo some. Yanî nika dewlet ke maaş ke da, î tayîne da, î tayîne nêda, hên kî nêbeno. Yanî hata nika çênen çinê bî. Eke dano sa, sadece pîro nêyo, xoci nê, gerek çiqa ke alevî miletî esto, pêro heqa xo bizêrê. Yanî sadece cemevî hîrê çar têmî mordem mard kerd aza maaş gurd hên beno? Hên nêbeno. Heq na dawa qebul nêkeno. Ha. Baba, ma haştîye bêro, bes o, ma kes mevero bo, îndî bes o. Ya ma seba mi, ma va nika hîno rê vame ke sima sonê îbadetê xo kenê, ma qarşî sima beme? Nê. Nika ma kî îbadetê xo nêkeme. Ma kî roa 12 îmamû de some. Nîyade Hezretî Elî se kerdo, Hezretî Mehmed se kerdo. Ma tornê înûn îme. Roa ma nêwa. Nika î vanê ke Mehmed, yo Mehmed kalkê mo. Henî vênda kalkê ma danê. Mi va ma kî vênda kalkê xo dame. Yanî çayê sebebê ma benê, çayê nêverdanê. Nika Alevînî çik a? Alevî, Alî rê hes kerdayena. Alevî no. Yanî zobî toa nîyo ke. Qizilbaş çik o? Qizilbaş suro ke. Ya, ya işte, na zamanê Mehmetî Sifin Savaşı beraber xo vîra nêkon. Wextê Muaviye ve Hazreti Elî de. İşte Sifin Savaşı. A Sifin Savaşı de suro ke işte savaş vejîno, Mehmet didana xo şikîno. Cebraîl vano ke, ya Mehmet, Alî nêda duasûnê xo venda yî de. Tabî eşîno pê da, eşîno pê yeno vozeno, destûno keno ra, vano ke didanê Mehmet şikîyê, gonê xo mi rê herd. Keno qafika xo ra, serê xo beno sûr. Ni Qizilbaşî kî na yanî. Yanî. No. Peki baba, wes û war be, ma ra jû serê vaze, jû qisket. Ma ez toa nêzon ke çi vajî. Çi vajî yanî ez kilamû zaf nêzonon to yanî. Vay. Dada walî, walî, ax birayê felekî kanî. Lawr serê xo wedare, koyê Dêrsimî ro bîyo xanî. Ax wezo çênor jay. Wes war be. Wes war be. Hen zonon. Namê to? Mexpila wa. Kamî dew ra? Îtka ra, Qarmêz ra. Çê sima çê kam? Çê Xidî Survanî. Evet. Sima kamcî aşîre? Kotî ra amê? Bextiyaro nîyo ke. Bextiyaro na het dewe, Bextiyaro kamcî? Çixêke ra amê. Kamcî dewe astê? Meytu de mendê. Ondan sonra hetê Mazgêrt de mendê. Yanî kalikê mi. He? Xozat de mendê. Çi kalikê mi. Hasîvnec. Pîlê dîno Şahan Ağa bîyo. 36 de ama kiştene ma. Van pîlê dîno van Şahan Ağa bîyo. Na biray kişto. Ma ra jû pîla jû nîyo ke biray kişto Şahan Ağa. Valla ez hîn nêzonan. Van doman çoluk çocuk estê, geçimo çitur kena, se kena? Valla domanê mi estê. Di tenê mi yurt dışı der ê. Jû de mi Milas der, jû çîta lewê mi der, çêneka mi çi Fethiye der a. Xo rê çok şükür. Zaf rind a. Dewa ma rindek a. Ez na dewe de bîne pîl, na dewe de zewejîne. Vallahi. Axayê mi yê het Pax vî. Ya. Wisviz o. Bom na Baxtiyar, Rutu ra jû înan kaynî. He, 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 he. Rutu Derik'te kestê. Mardin Derik'te. Valla henüz honda nêzona, hama nîya de esas apê mi haw. He. Abi de ma qesey kerd. He ya. He ya. Bostan ramenê, çi ramenê kesê? Ya, bostan rameme. Çi ramenê cona çi? He. Ma xo rê hêga çimî esmer ma ramtê, o çi to silîye rama Heq çîna. Nivara. To înşallah xo rê verde ve Heq. İşte. Ama haştên bêro, kes memiro, ma kes memiro, êndî bes. He, ma xo rê vala ma çi gece gündüz diyaw keme vame, Heqo, yanî na savaş xo rê durdurmuş kerê, wedarê, na tern cenc yazıktır. O kadar yani ben ne bileyim. Ma kes memiro. He ya, ya. Yanî mo ya artık vindê, mevervê. Ama zor o. Zor o. Zor o. Heq anca wayir bî. Ha ya, Heq onca koyê Duzgin Bava ya na bir milaketê Dêrsim qanûne de xêr rono. Biz artık jiyarê diyarê Dêrsim. O kadar ki biz yalvarmış ki nika hona ma şimdi jiyar rameymi. Qewul kero, çi niyet ra şî. Teşekkür. Kamî jiyar ismi? Şimdi na jiyara Nîsangî. Nîsangî. Heya. Şimdi güzel. Peki, wes û war be. Sağ ol, teşekkür. Ma xêr. Xêr bi selamet, sima xêr amê. Namê tu xêr? Mursa o. Mursa bira, na dewe de ameyme Karmez, Karmez de meyte, sağlık ocağı, kanalizasyon, altyapı, çîna, o astê, çikê na dewe astê, çikê na dewe çin o, ma rê tenê qesey bike. Na dewe de jî, bovera o kane rew ra ardî, na bado kerde newî ardî depo, nika da ve çew, ama altyapı, kanalizasyon, çin o yanî, raya ci çin a yanî, çîyo de yanî, mahrumiyet bölgesi yanî, naza hemen hemen çiqas ke suke ra nêjdî yo, cade ra nêjdî yo ama kes nîya nêdano tey honde. Cêr raa Dêrsim Elazığ, jû kî raa Pertege yena sona, zaf cayo ke nêjdî yo. Von, sağlık ocağı, mekteb az çin o? Mekteb ra ora bî, nika bî qapa, benê yatılı. Sağlık ocağı hora çin o. Yanî çîyêne çin o nika. Domon çi hora çin ê nika yanî. Domon çi çin ê dewe de yanî. Sarê na dewe pêro qurbetîye der o van? Hemen hemen xeylê tenê Îstanbul der ê, zofê tenê Almanya der ê, îşte Mersin der ê, Adana der ê, pêro axme bîyê yanî. Nika tenê ke cênc bî, ame 17, 18, sonê suku. Suku dewe de zof kes nêmaneno yanî, kokim mokim manenê. Ti geçim o çitur kena? Wela ma verê dîrê mangî estê, zamanê mal bî, mi mal kerd weyî, mal mi rot, xanime tenê bîyî pêrsane. Ama nika di mangî guretê. Îşte çok şükür yanî îdare o kemî yanî. Nika wexto ke naza hayvancılık bikerê yanî rind o. Naza mera genî so, dew tolî, na dormê ma de çiqaş dew estê pêro tolî. Kes tey çin o. Dormê na dewe de kamî dewe estê, ma ra rê. Ma ra zor. Eke sêr kenê bimusê. Na zor ma Qerkun o, Qerkun ra zor Tomayîga, dot Geyikun o, na het Qere Wusfun o, na het Hînî Yusuf o, ana het Sorpîyan o. Na dormê ma pêro dew o, yanî dewî. Ama na het jêde tolî. Na Balişêre, Sorpîya, axirî yenî dîyane, xeylê çêyî estê ama na het zorî pêro tolî ya. Aslında arazi zaf o ke birame, malik beno weyî, miletê ma tenê bîyo tembel. Ma some koyt, miletê Alevî bîyo tembel. Ma verende vatene, hore burîye vatene, araqê çaro bure, to ke araqê çaro werd, araqê çaro însanî zaf rind o. Nana sar serevdîya, meşte sar ma rê kene serevde vatene, pî û kalikan ma yê vatene. Ya, ya, dorxu vana nika, ama nika na ci esta. Yanî nika jû dönüm sona ramena 50 kağıt. 25 kağıt ci dana toxim erzena, 75 kağıt. Ama jû mordem sono jû rê gurîno, 100 kağıt cêno, di torbe ardî cêno. Nika ama verende hênî, verende ma pê gawo ramitene, mi çi ramit? Yanî pê gawo ramitene. Ma pê vasurî çintene, ma girze kerdene, pê post kerdene, ardene cûn, cûn de ma axme kerdene, musene, eve hîro rozina, çor rozina ma musene çarnene. Ondan sonra ma pê makîna ci ma vaydene. Ma nênê goliga huya berdêne, arê de ridêne ra ardêne. Ama nika hênî yo. Motor perişî dana, ramiten perişî dana, ondan sonra çinten perişî dana. Yanî hesab kena ke bina nêvejîna. Vano, verende pîl îlay gelena dewe kam bî? Kam bî, çi kam bî? Yanî nika naza zof devir daîm bîyo. Yanî zof, yanî köklü aile naza çin ê. Yanî köklü aile zof tenê nîya pêro zof de, mesela ma Paxa Havîg ra ameyîme. Nê ta het Xozet ra ame, ta Nazmî ra ame, Kurosê estê. Bextero estê, zof cawo ra ame. Yanî naza köklü, naza zof kes çin o zof. Yanî wexto verende ta direkt Ermenî tika bî. Ya ama naza xora memleket Hermenî no. Nika sona yazı yaban bifetelî pêro kemer de arê, pêro hêgay kanî ya, pêro hêgay kanî. Yanî su sas bin nivano na, nîne çutir na honde hêgayê, na honde milk çutir ramito, se kerdo. Dewe ke rindîye pê koy esto, arazî zaf o, Ermenî tede mendê, nê ke gile koy der ê, verê kendirê, Kirmancê ma tede. Ya, ya ama ê Hermenî çi onca, feqîr Hermenî çi onca dewun ewku de mendê ya. Î zengîn onca cawo rind de mendê yanî. Wes war be. Sima ci wes war be. Xêr selamet. Namê tu yo xêr? Namê mi Baqî yo. Baqî. Bira, sima kamcî dewe ra? Az Cix ra wune. Cix, ne? Ha ya. Ya. Cix ra wune. Memleketê nêsono, wes war o bira Baqî. Ma pîya ameyme Qarmez, ma nêzan têtka, ma rê rehberên kerde, zaf, zaf rind kerde. Spas kon, heya. Von, ti qesanê verên zaf zana. Honde jile, honde, honde o zor işte. Ma çikî, kamî? Aslê ma Qila ame. Qila ame, ne? Heya. Qila ame, çi Qirê Mawalî Badîn vanê. Heya. Hîrê biray bîyê, ap yetim vîyê, sey vîyê, apê ho ci rê zor kerdo. Nîya wisar Gulane de şîyê, apê ho ra vato, apo ça ma rê zor kena? Mayîna ho ça ana merga ma de girêdana? Ya maç maç wayîrê davar dolixîme. Haqa ma ça kitim kena? Her ke vato şîyo, ver de hewna şîyo, mayîna ho girêdo, gos nido. Rê hên, di rê hên, roa hîrêyîne bira o pîl vato. Şîyo mezela pîyê ho sero bervo vato, bao, bao, no apê ma ma rê zorbajên keno. Malê ma rê, ma rê, ma gos nidano, say nikeno. Ma to rew kerda vînd, ma vake no, ma rê atawo pîyo. Ma çi zona no nîya zalim vejîno. Ney bocîme zerrê ho vindî be, yoxsa bar keme şîme. Dima vano ke, ho ho de oca cav dano, vano, ero biko, to ney weda taraç bar ke şêro yê dey vo tek luzum çin o. Yanî bikise vano. Ya, ya. Dima sono, dîr vo îşte, îndî ke kiseno, se keno, verê merge de bar keno, sono Kalmem. Kalmem de çi xeylê maneno, uza ra çi yeno hetê Şix Hesen ser sono. Uza çi namus davasîye ra kiseno. Ju kiseno, uza çi sonê. Biray sonê hetê Şix Hesen, Şix Hesen xeylê manenê. Uza çi nîne hurê axayê Dersim sonê. Axay, axler fetelîne o zaman. Fetelîne vanê, he, sonê vanê vengê vazê qalê qirê Dersim ra ame di biray, birayê de hewlî. Vano ala vênde bêrê yîme. Vêndanê ci vano, tu Dersimcî to ra vanê. Tu ke hot gun da bimanê to ra Dersimî vanê. Bîye şîme Dersim, uza ca dan tu, ti ewladê mi ve. Yenê wertê Wusvu, uza ca danê ci, zewezdenê. O çi beno ewladê Wusvî. Ama Alune nîyo ke? Heya, esas Alune, heya. O bira o jû çi sono wertê Heydoru. Nameyê Wuşen o, name kalikê ma Kalmem o. Xida Alê Îsmeç Wuşeniz beno. Ma tê Kuresizê bîya, ma kerametê zaf bîye. He, moa mi Kuresizê vîye. Çê kam ra bîye? Çê Doê Murtê Sur ra vîye. He, çê Doê Murtê Sur ra vîye. Ya. Heqîya ho, nîyo ke? Şîye heqîya ho. Ma şîme Kemerê Bimbarek. Hezar û newa. Roze ora ver hewn dî se kî vake. Heya, uza ra heya, hona ke roze hewn dî, nîya usar vî. Zeya ho rê qesey kerd. Ame worga virazenê. Gulane vîyerda hemen hemen kunê asma amnonê virene. Ere vake veyve, veyve esmer vake az son rê. Ere vake esmer mi de serra peyena. Pîyê to va? Moa mi va. Moa to nîyo? Hona pîyê mi nîyamo. Vake ero vake veyve, veyve, ey vake Haq nêkero rê to hona cênza seyf. Ere vake mi hewn de, hewn de usto ra zamayê sima, axayê mi amo, vano some ware, gayê ma bor gino ware, some ware. Mi yîne ca verda, jûyê çenu ra, jûyê fişte ra o şîne. Axayê ho, domonê ho ca verda şîne. Mi tene ciletê ho guret, mi va ke her çê yê sima vo. Jû astir guret şîne, mi va nu mi rê bes o. Raşt jî bî amno, pîyê mi ame îzne. He, şîme Kemerê Bimbarek cad kerd. Şîme dota ameyme, Harçik de lazê apê mi ramitêne, pêt ramit tene. Arebe pêt ramit, değil mi? Arebe. Arebe pêt ramit. Lerze kerd. Ust ra cam virêndîya ho de kerd pak. Destê ho berd tever, tever çi kerd pak. Va ke ax, ax, ma nîyada ke tef duman o. Ho bine rê şîme cêr Harçik de orman esto, o cêr çola de. Hata uza birr şîme. Arebe cêr bî şî, birayê min ê rahmetlî 3 serrî yo merdo. Ey, namê dey çik bî? Namê dey Azîz bî. Ama ma çê de Hazir vatêne. Rozê Xizir de bî, Hazir Xizir vatêne. Ey va ke ya Xizir, arebe taqle guret guret, Xizir terefinde şî, cêr dere de honde 40-50 metre şî, onca tekeru ser mend. Halbukî hona ke teqle guret, moa mi gina ware, ju cinika Xezerî de Alizê bîye, moa Alî Küçük a gine ware, waa mi gine ware, Haq terefinde ma hîrê biray, pîyê mi, ju waa mi, ma zerre dolmuş de hên mendîme. Îyê ke arebe ra cêr bî, yî butu merdî. A uzay dima mal gayê ma bî. A ke şî, riske daş tey şî. Peki, wes war bê. Vengê to rindek o, ma rê jûye vaze. Ax da welat, welat, welat çiqa şêrên o. Ax da welat, welat, mîrat çiqa şîrên o. Hal ve halê destege, mordem ci ra nêbeno. Begê mi kerdo makîna ga, hao duze şawa kurege beno. Begê mi camon to wege, helalîya ho yelê qom ra wazeno. Vano qomo xatir ve sima ga ga, ez goçer yo go sonu. Ax da welat, welat, welat çiqa şîrên o. Ax da welat, welat, mîrat çiqa şîrên o. Hal ve halê destege, mordemê paga bavi kalik ra nêbeno. Ma xêr. Aleyküm selam, hoş gelmişsiniz. Zonê ma nêzana? Türkçe konuş. Sen de Türkçeyi sor. Zonê ma nêzana? Biliyorum da ifade etmekte biraz zorluk çekiyorum. Se kena, rind a? Sağ ol, soran sağ olsun. Siz nasılsınız? Se kena, se kena, doman astê çinê, ma rê qesey bike. Çocuklar vardır, yedi nüfus babasıyız. Şey, geçimimiz köylülüktür. Arazilere ekip biçiyoruz. Ektiğimiz buğdaydır, arpadır veya nohuttur. O da sürekli ekim yapamıyoruz. Şimdiki yapmış olduğumuz sürümlerde fazla randıman da alamıyoruz. Traktörlerin dönüm ücretleri 50 lira sürümü, 25-30 lira da tohum ekme kültivatör parası. Yaptığımız çalışmalarda geriye dönük şeyi elde ettiğimiz ürün masrafları karşılamayacak boyuttadır. Hal böyle olduğu zaman vatandaşlarımız arazilerini ekmekten, nasıl söyleyeyim, bir soğuma konumuna girmişlerdir de yeterince süremiyoruz. Arazilerin büyük bölümü boş yatmaktadır. Vatandaşlar sadece arazilerin yüzeyindeki otları topluyorlar. Hayvancılık yapmakla geçiniyorlar. Geçinmek denirse yaşamımızı bu koşullarda sürdürmeye çalışıyoruz. Sima na dewe de amedî ne yoksa başka dewe ra amedî? Biz şey, kök çok eskiden gelmiş, başka köylerden gelmiş. Kotî ra? Çok eskiden Baba Ocağı denilen yerden gelmişler. Daha evveliyatı. Hangi yer tuna Baba Ocağı? Baba Ocağı şeydir, Tunceli'nin batısına düşecek bir köydür. Daha evveliyatımız ise Baba Ocağı'na gelmek, Türkmenistan'dan gelmeyiz. Türkmen Türklerindeniz. Kökümüz esas olarak Türkmen Türküdür bizim. Gelmişiz burada, şimdi buradaki yöredeki yaşam biçimimiz Alevilerin toplumunun yaşam geleneğine göre yaşamaktayız. İbadet koşullarımız, kurban kesmelerimiz, niyaz dağıtmalarımız, koşullarımız tamamen Alevilerin geleneklerine uyumlu bir şekilde yaşam sürmekteyiz. Daha evvel de dediğim gibi esas kökümüz Türkmen Türküyüz. Oradaki topraklarımız, arazi yüzeyleri, köylerimiz buraya arazinin coğrafi konumu itibariyle %100 olmasa da %60-70 benzerlik göstermektedir. Hemşerilerimiz bazen gidip köklerinin olduğu yerleri görüp gelmekteler. Kendilerinden edindiğimiz bilgiler köylerimizde adeta ikiz topraklar özelliği gösteren topraklar vardır. Gelmişiz buraya, burada kaldık. Türkmenistan'ın bağımsız olmasından dolayı tekrar geri gitmek gibi bir arzumuz da yok. Anadolu Türkü olarak yaşamayı sürdürmeyi düşünüyoruz. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Namê to xêr çik be apo? Alo. Sima kotî ra amê? Çê, sima ra çê kam vanê apo? Ma çê Kosoğlu vatêne, nê Xozat ra amê. Sovgera. Kosoğlu, ne? He. Xanedan bi, çik bi, çira ma? Xanedan, çê Silê Koşê vatêne, vat xanedan bi, nê? Xanedan yok. Tabii. Xozat kamî dewe ra amê to va? Sovge. Sovge. Sima Baxtiyar nê? He ya. Zona dewe Baxtiyar kamcî dewe, dewe Baxtiyar nê? Dewe Baxtiyar Tormo, Pakrawa, Sirtkuno, Qizilmezrawo, Kemero Suro, Qafkan yanî. Apo, sima na Baxtiyar ve Rutu ra jû yê? Ma Ruton me aslında. Esas Ruton, çira vana Baxtiyar peki keno? Ma Ruton me, ma Baxtiyar, Rut Baxtiyar van, Baxtiyar mi van işte. O hette tayê Kirdaskî qesey kenê, tayê zonê ma qesey kenê, nîyo ke? Tayê Kirdaskî qesey keme. Kenê nîyo ke? Ya, hurî zonê, zonê mi. Zanê sima. Ya. Vano apo, pîrê aşîre kamî verende, ileri gelen hanedan aşîr, pîrê aşîre kamî? Pîrê aşîre bak, Çê Abbas Ağayî. Çê Abbas Ağayî, nîyo ke? E, ya. Ora dime doman de kamî, torun de kamî? Ma rê qesey bike, ma nêzanê, bimusê nê. Vallahi ez rind nêzonon. He ya. Daha doğrusu. Çê Abbas Ağayî, nîyo ke? He ya. Ez rind nêzonon yanî. Peki na Şahan Ağa, kalikê de kamî? Yî, Çê Abbas Ağayî ra Şahan. Çê Abbas Ağayî, nîyo ke? E, ya, ya. Çand birayî bî? Kamî, ne o? 38 de zaf qir kerdê, sürgün kerdê. 38 de. Vallahi zêde nêzon, sürgün kerdê, nêkerdê, nêzonon de. 38 de ez 6 ser, 8 ser de bîyo. Ha, yena to vîrî? Ya esker amêne şîyêne. Ya. Yena mi vîrî. Ez îta amo dîna na owa binêne de. Ya. Na dere de o korpîyê ma xerabe bîbî, hazara raye viraştbî, îta ortê dewe ra nîyamêne şîyêne esker mesker. O sire arebey gayî tede bî, yanî qickekîya mi gore. Mi vatêne pîyê mi înam nêkerdêne. Ama qe mi vîra nêsono, nonê min o dizerên sondên mi vîra şîyo, o nêsono. To tirkî zanitêne o zaman? Ma qickek û nêzo ke vallahi de. Ama zanitêne, tirkî zanitêne to? Anlamış kerdêne axir demek ki. Ya. He. Pîyê mi wendîş bî. Kalikê mi wendîş bî, ya. Erzingan de wendî no. Erzingan de wendî. Erzingan de wendî. Pîyê mi, pîrê sima kamî, murşîdê sima kamî bî? Pîrê ma Bamasur, murşîdê ma Şêx Çoban bî. Şêx Çoban bî, ya. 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 Şêx Çoban bî. Şêx Kekil Lode ke vatêne na hezir gire vinetêne, murşîdê ma, pîrê ma jî Çê Riza Qurî Qafayî bî, Çê Hesen Husên bî, Ferqedîne ra. Hetê Pilemurî ra. Ya. Amêne şîyêne pîrê sima, cem cemat girêdêne? Amêne. Cem girê nêdêne, amêne ma, ma sare birnêne, veng dêne cîrano, amêne pîya non werdêne, dua dêne xonça, mobet kerdêne. Yanî öyle cem bazen vatêne dewrêş amêne. O sira îtîqat tamam bî. Vatêne dewrêş tamam. Amêne tomir momir zintêne, cem kerdêne. Kutêne. Ya. Keramete vetêne. Keramete vetêne. Vatêne, vetêne. Bazen de adir guretêne. Son tersnêne, ne, öyle yani yapardık. Birayê xo rê vacî. Waxto verên rind mi, yoksa nika rind o? Vallahi waxto virên îso hayrê zûnî bî. Bence. Ez 84 ser der o. Waxto virên dost dismen belî bî. Ama nika qe belî nîyo. Yanî qe bîra belke birayê xo ra yemin nîya. Ez hey zonon, nîyo ke endî ez qelbê mi de henî yo. Nika Hezretî Elî bî jûyê ray ra sonê, dota zu rast ci beno. Pers keno, vano, na dewa sima de çi esto, çi çin o? To vano zûnî werdê, zûnî qir kerdê, kokê zûnî ardê, nîyo se kerdê, qelebalix o, hele hele. Sono ortê dewe ke sukut o, toa çin o, têrê çin o. Sonê dewa bîne jûyê bîn rastêne, vano dewa sima çi esto, çi çin o? Vano ret o, rind o, delalî yo. Kes qarsî keş nêbeno. Sonê uza jî ke qelewîyê zûnî, zûnî wenê. Vanê ya Elî, ey vake Ma zûn werd, milet zûn werd, uza ma ameyme sukut, noj vanê qe vengê va şîn nêna zûn wen. Vanê qelbê xo qese ke, îş qelbê xo qese kerd. Peki von, verende roz ke vejîne venga Heq dêne sima? Nika îş veng dame. Ne vatêne, ma ne? Ya ma vatêne ya Mehmet çêverê xeyrî ra kerê. Roşt ortê hometa xo kerê. Hometa xo rê yardim kerê. Kosê ma zaf zêsê ma rê. Hele îş vame. Yê ma onca roz vejîno xo rê vejon veng dan vano ya Mehmet. Az uzê ma rê yardim kerê. Adir sawat ortê na hometa ma mekerê. Tênir yanî genco rê dua kon von, îyî rê. Von yê ke rindî Heq toa pê nêke, yê kotî ma ra dûr berê, belaya xo to rê birisne. Ez na dua nêkewne. Ya. Cite kerdine verende? Ya, cite ma pê gaw kerdine. Usar ke gay xam ra vet se kerdine? Ma berdine, usar cita xo girêdêne, nîyazê xo potêne. Tenê jî mîr kerdêne toska de qickeke, tey berdêne. Ma nîr nêne gawanê xo ser, hanga îş fiştêne ci. Efendime xo rê vajî ma berdêne çarê gawanê xo rê o ewik. Nîyaz. Nîya gulorik, nê, mîr. Ya. Nîya gulorik zî asme. Ya. Nîyaz jî ma nêrêne ewikî, nîrî ser. Kerdêne lete, vatêne ya Adem ata, ma bê rizq meke, rizqê ma xêr bide. Ya. Yê nikayî traktor ra. Traktor cite boş vera, genco nîya don, goşt don, yê xo rê jî qe zu rê nêvon ya Heq, ci ra pê nêşo. Hêsîne zaf bîye verende? Ma warway bîme. Çarix kerd pay? Çarix ma kerd pay, warway, warway. Ma meske dest de kerde pay. Meska sure. Na postê malî virastêne bizo. Kerdêne sur, rindek temîz, do tey sanêne. Yîno tewo ke bîne kan, na rê jî ma guretêne, ew kerdêne. Kerdêne çarix, kerdêne pay, çermê gaw herînêne ardêne, Xarpêt ra herînêne, siro qurban kerdêne çerme guretêne. Ma dî çay tenge nêdî, yanî. Kincî pirên tuman bî, sipe bî? Ya, pirên tuman bî. Berdêne robar û sutêne, estêne çol molê ser, bîne jû, ma guretêne, nika tonê kinc estê. Ton. Van, na vevîk kincî senên bî, sipe bî yoksa sur bî, sipe? Valla dayı ki her şey kendine göre. Rengarenk bî, ne? Kam ke çi sevmiş kerdêne, sur jî bî, kewe jî bî, qubir virast kerdêne pay. Qubir hîrê pêş bî. Rindek na pês hurdmêne ver berdêne pey. Ne, o pey mendêne, ver de jî pêsmale sanê xo ver. Îta jî qolçax kerdêne ci na bojê xo heta îta. Birayê xo rê vajî, taynî qere tumanî kerdêne pay na salvar. Namê ma to çik bî? Namê ma Xanime bî. Xurte bî ma to? Hewlê bî. Ma mi zof hewlê bî. Sima se vatêne, wesîyet kerdêne sima? Ma mi wesîyet kerdêne, vatêne heram mewerê, şundurun melewnê. Çîyo ke sima nêrîyo qesey mekerê, zen mekerê. Na wesîyetê xo nêk ma rê. Eyvallah. Ama zêde jî vatêne qedayê xo keno sima ser. Eyvallah. Eyvallah. Namê to yo xêr? Welî yo. Na dewe ra? Na dewe ra ya. Kotî ra ame pî kalikê sima na dewe? Ma Xozat ra mîm. Kamij dewe? Sovge ra mîm. Sovge ra. Evet. Sima Baxtîyarî nam ke Rutanî nîyo? Rutanî mi ya. Nika kirdaskî qesey kenê, zana ma qesey kenê? Kirdaskî qesey kem. Hana qesey bike tenê kirdaskî. Ma çi qesey bike, çi qesey kem? Çer rind ê? Rind im, sağ olasın. Tu zî rind ê? Erê. Navê pî kalê ti çi ya? Navê kalê mi, kalkê mi Qelender e, navê bavê mi Alîsan e, erê, navê mi Welî ye. Ya. Uska ra, na Baxtîyaro hem zana ma hem kirdaskî qesey kenê. Dêrik de kî vanê zaf Baxtîyaro estê. Mardin Dêrik de vanê Baxtîyaro zaf ê, Rutu zaf ê. Ma hên vanê yî kar. Morê de estê Rutu. Ya yî kar araştırmış kerdî, vanê ma uza ra ameyme yanî, Mardin Dêrik ra ameyme. Ya. Ama ma to zêde araştırmış nêkerdî yanî, dima nêkotîme, kotîme çikîme. To geçimê xo tika çitur kena, se kena? Ma geçimê xo ez emeklî yo. Ponc ses tenî mangê mi estê, hên uğraşmış beme sobîn ma. Valla kêf kêfê to yo na verê koy de, ortê gul nur de, ortê her taraf kewo qayt ke, hewayo rind o, rind o, Heqo cayê zaf rind o. Ma Allah'a şükür, no pay ra yîme yanî. Rengê to rind o qayt, rengê mi de qayt, rengê o de qayt. Lê reng to zî rind o, to ra has kor. Ez kî ma ra has kor, Heq kederê qomê ma medo. Ti dîya. Heq kederê qomê ma medo. Amîn, amîn, amîn. Heq yardim kero. Uyo ke dorxî yo, uyo ke rind ê rê yardim kero, uyo ke xirabin o, Heq bela xo bici. Ma ra dûrî bêro. Ya, ma ra dûrî, ya, ma ra dûrî, uyo ke xirabin o, bela xo bici. Yanî bonê ma yê kanî, toprak wele bîye yanî, şivingê ma yê, anî ya. Anî şivingî. Şivingo ya, şivingo. Ya. Ser loxa esta, loxa kerdêne? Loxa hawa ha kose der a, loxa esta onca. Ya. Ma çê kam vatêne? Ma ra Çê Qelender vanê. Ya, Çê Qelender vanê. Ya. Peki pîlê aşîre kam bî yê sima verende? Ma pîlê aşîre Sahan Axa. Çê Abbas Axayî. Çê Abbas Axayî, Sahan Axa vatêne. Sahan Axa, bira kiştêne ke üvey. Yanî ma ra jûne pîra, yanî üvey bira kiştê. Ya vallahi ez aye nêzonan ke yanî kam kisto ama yanî hen dedikodu de henî esto. Yanî kesin vajî ke ez zonan dört dörtlük ya. Sahan Axa zaf xurt bîyo vanê. Evet. Baqil bîyo, rind bîyo. Baqil bîyo, xurt bîyo, na hete ke Sahan Axa amo kiştene, vato, poştê ma şikî. Heya. Ma o kisto Heq poştê dey biskino yanî. Değil mi? Mordem rindî kam kiseno? Ma haştên bêro, ma kes mevero, bes o êndî, gonî mevejîyo, ma. Roz ma aye wazeme, ma jî aye wazeme, ama yê ki nêwazenê estê. Însan memiro, îtîqatê ma vano mekişe. Heqê mewe, jûr meke, sundor me. Tabii, tabii, doğruluk, doğruluğî rind a. Tabii ki, birayîne rind a, însanlığî rind a. Yanî xirabîne xirabîn a, kötülüğe kötülük a. Kermez, çi? Namê tika çik o? Kermez. Karmez. Karmez ra selamî borusne, eke qurbet der ê, sarê Karmez ra selamî şî va. Ez ma. Uyo ke qurbet der o, uyo ke dost o, uyo ke birayê ma o, kam beno bo, uyo ke sarê Dêrsimî yo, têdine rê selamê mi esto. Têdine rê Heq yardimcî bo. Sağ ol. Wes û war be. Ti jî wes û war be. Sağ olasın. Bira ma Dêrsim derme, dewa Qermez, Karmez, ameyme Karmez, ma tenê kokîm bî, milet ma kêm bî, tika ma tika ante. Karmez ra fırnine selam hürmet olsun. Yek diaspora da ayrıca sarê Karmez ra selam olsun. Bir dewane, dewa zaf rind ya ko. Wayîr vejîyê welatê xo rê, ma va haştên bêro, beyan bêro, kes memiro. Nêka, îtîqatê ma değişkenê, Heq aqil fikirîn do, ayek vazî, na Karmez ra porine rê hürmet, selam rusnon. Kamer de bira Hasan esto. Jû program de bêrî telewe, haştî de bimanê. Haştî de bimanê, haqiqat de bimanê.